kita dalam perjalanan menuju spot Toman, spot ikan Toman ya guys ya, di kebun sawit. Ini kita udah masuk perbatasan kampung dengan kebun sawit guys. Ini saya 3:30 kita perginya, soalnya agak sibuk guys. Ini ramai juga guys orangnya, kalau kebunnya penuh guys. Sini perbatasannya penuh pak, penuh debu guys. Soalnya di sini sudah musim kemarau guys. Sudah hampir 3 bulan nggak hujan guys ya. Nggak hujan guys. Sampai sekarang nggak hujan guys ya. Kondisi jalan menuju ke spot Toman ini seperti ini ya. Nih kondisi jalan tuh, jalan batas sama kampung sama kampung orang, sama itu kebun sawit ya, perbatasannya. Di doa sini sempat juga, cuma semak sudah sama sini nih sur airnya. Nah ini kan kita udah masuk di sawit, di kebun sawit nanti lumayan guys. Oke guys, kita udah Halo guys, selamat sore. Kembali saya dengan channel pemancing kawan. Oke guys, kita udah sampai di spotnya ya. Ini spotnya, spot Toman sama gabus tuh, rawa-rawa kayak gitu ya. Jadi kita mau ya, kita tajam dulu, pas itu kita coba casting ya guys. Oke, sebelum lama-lama lagi kita lanjut, mantap. Terus kita udah persiapan itu. Oke, yuk. Umpannya kita pakai gabus guys ya, soalnya nggak ada lele. Kita coba pakai gabus ya, semoga bisa pecah rekor guys. Mantap. Coba pancing guys. Pancing guys.
lumayan guys. Ini pasangnya cukup lama nih guys ya. Guys, kita pakai bata paci ini guys. Kajuli. Tuh, kita pasang ya. Guys, pasang pan guys. Mantap. Oke guys, kita lempar guys. Kita lempar guys. Guys, sudah guys. Tuh. Sana satu, di ujung satu. Depan satu, di sini satu. Tuh, untuk pancing. Mantap. Mana makan guys. Capek guys. Panas. Ya. Waktu kita ya. Kalau kita niat ya tetap niat guys. Niat mancing guys. Perut aku sakit nih, kita pun masih tetap berangkat.
kita pun masih tetap berangkat guys. Meskipun nggak ada lele ya, kita pakai gabus kocolan. Coba-coba aja, semoga aja ada ya cintanya teman, ada rezeki hari ini guys ya dari temannya. Amin. Panas guys. Takut aku nak burung bawa menang aku tuh. Burung walet lagi mandi guys. Betul kan, lagi mandi burung waletnya. Aku kena aja, menang aku, bawa kabur. Baru pertama kalinya ngajo teman. Minum dulu guys. Perut aku sakit guys. Oke guys, masih belum makan guys. Sudah 6 menit guys. Tuh spotnya. Nah, belum ada makan lagi. Tunggu itu goyang. Banyak burung guys. Ada ikan yang dekatin, berarti pelampungnya goyang dah. Ini belum ada guys. Panas ya, kamera panas guys. Masih belum ada detik berapa responnya guys. Belum ada detik responnya.
di ujung mah goyang guys. Kampung mulai gerak guys. Mulai gerak guys. Nampak gak guys? Ramai guys di belakang tangkap ikan. Nggak gerak dah.